Peb sawv daws tuaj nrog tus phooj ywg los tshoob kos no na, sawv daws tuaj zaum txhij vog li no lawm na, sawv daws tuaj luag ntxhi ntxhi lawm xwb, sawv daws tuaj txog zaum ntxhi ntxhi lawm, sawv ze ze lub sij hawm txaus neeg lawm na. Koj koj pheej pom peb cov Hmoob zov mas lawv txhob saib li na. Cov Hmoob YouTube kiag xwb no las. Muaj tseeb mas. Muaj tseeb hos, tsis muaj tseeb kiag li ne. Ib pliag kuv hais lus qhuav dev nyob ze txhob txaus cov lus, txaus cov nkauj xwb no. Tej lub maiv no. No yuav txog lub sij hawm sawv daws yuav noj mov lawm. Sawv daws tuaj txhij tsoom phooj ywg, saib tej zaum tej mov seb. Koj kuv tham mas koj tus mov cov Hmoob no ib ua tas mas nej mus tsev nej mus xaum YouTube saib kuv tag video no cov tais nyiaj ntau yom. Cov tso duab los tus tso tau tus tso tuaj thiab, tus twg los twb tso li. Qhov no ces peb noj ncaj rau tog ntxhais na. Qhia rau sawv daws Tsoom phooj ywg sawv daws, koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau Ua cov peb los saib 90 los 20 mon kia rau mấy thằng con nít kia. Peb los noj li no, ib rooj no ces nws muaj li 10 tus no. Tag pem no muaj li 90 rooj lawm na. Seem kiag ob rooj hauv lub nrab no tsis muaj leej twg zaum. Tuaj los tuaj laj ntxiag tshuab tej nyuag khaub saum no los nws niam yau ntxhais ywj yees tej nyuag ntaub Tshuab kiag li ob rooj pem lub plawv no na, tsis tau muaj neeg los zaum li na. Cov yawg no nws los tsis kawg, nws tsis tshua tau kev los mus li na, nws tseem xav xaiv taws los lawm xwb na. Vim rau hais tias hauv no muaj ntsis qias neeg ces lawv kuj qawm qawm ces ris thiab na, ces lawv li mus tau rau pem. Rau qhov ces ntuj nag pob los nag dhau lawm ces kuj muaj ntsis qias qias neeg hauv no ntub ntub na, nkos na yom. Los zom zaws li no na. Los zom txhij lawm ces peb nyob li no lawm es tshuav ua qab no los tsis lawv ho txhij voj li no lawm. Kuv coj peb los saib xaus li no xwb, peb yuav noj mov.